Петюки Хенен Хегиса Хасре информационный береник Рогот студия Виктория Федорова Лялибин. Бегунги береги. Ковид торгамыт сирдергер хачах турмирелери контроллахын күйгүрюган. Каңала сулугар өрүс суала сабылыгытынан ачыгы суднуларга сударыстывына инспекциолу хеттере өйдөтер сырдатар үләне ыгдаллар. Федеральны солталах бүлүү трассатыгар сүрбек 2 километр усталах сулугар хапыталны ремену түмүктәдилер. Бүгүн республикадагы армияга аттанар пункттан 4-5 призывник улан үдө коракка ээд өдөтөр ытык ээгин төлөө аяннады. Тимируха Оюгут Борис Федорович Неустроев Мандарус бүгүн 7-15 сагын толла. Хамсык жаңа жокускай гэрэ болбакка атын нехиленелях пунларга эми өрөкөптө, онон ковид таргамыт сирдергер хачахтыр мерелери контроллахын күйгүрюга. Итенне гылжыбы жоңго койках санын элбети лабораторияларга анализ ылы онна нехиленяга быгыны турору болгомто кийнигер болууга. Тустак жахалы Айсен Николаев видео сибясиниңү улус багалыктарыгар берди. Итенне республика ага багалыга белиете абитинен М-Том Тибет онна сыгынатын касеме бүк ыгаратан атылыылар деген олохтоохтур миселлер. Маны теңе ПЦР анализин Бутанды билдерин этеллер, муньяка илдархан нехеленяга тумуну, тынныйыну тары быхы кемигер берелен херинен улус бағалықтарыгар мақтанна. Онна саха сиригар сотору вакцина 2 партия текелерин хетинерді. Келбит вакцина 99 бірғына берелен, нехеленя 400 бірғына бұғынылла. Оттон аспыт суккага саха сиригар 133 кихи коронавирус табыта бигергенне, мантан агуон түрде кийин коракка. Бутухунан республикатагы сухалышта брифингар ихитинердилер. Онтон улуустарга мэнэ хаңаласкалта, эчигэнгэ онна миринэге биэсти, алданга нерюнгрига түрту кихи гарида. Алла яхага аммага намга уус алданга хаңаласка үсту, уэхэ бүлю таату онна томпол устаргар иккили, уэхэ халамага бүлюге өлюхмэга онна чурапчыга бирди кихи коронавирус тата. Өссө бир кихи өрүттүбэкке сорум. Большинство количества заболевших регистрируется именно в офисных предприятиях, в бюджетной сфере, поэтому мы рекомендуем всем, значит, лицам все-таки сохранять и обезопасить себя и близких, максимально самоизолироваться, соблюдать основные правила. В целом же ситуация по заболеваемости детским населением стабильная, растет у нас заболевание ОРВИ и грипп среди взрослого населения, но значит, надо отметить, что достаточно хорошо у нас проходят профилактические мероприятия по вакцинации. Сегодня практически 97% по республике, значит, от представленной вакцины Минздравом Российской Федерации исполнено. Саха сиригар хамсык жаңынан ылжыбыт жон сатаргарын аллах койках саана отут брыганынан элбэте. Ол курдук балыгаларга 2510 агыс местени эбий белемнеэтлер. Бутухунан Доробья Харыставылын министре Елена Борисова республикатагы сухал штаб брифингар ихитиннерде. Билингите ковид табыт жоңган аллах койкалар 6-10 брыганнара туолан турар. Оттон нюрбол угыгар ковид-19 вирусу тары холодный туманден анал дезинфекциялыр терели тутталлар. Сигили келер сюжетка. Коронавирус ырыта нюрболу хугар калегаттен улус салалтата ыры тарган ытын токтоторго туста худаны күйскі ытан сағалабыта. Өсте саас улус бәдін қағанырттан холодный туман ден анал дезинфекциялыр аппараттары ылан улус кейнемет балығатыгар туттарбыта. Бірігін балыға дезинфекторды саяп кабыгытнан тәрілтелерінен аты эрген жерлерінен сылжан анал растворынан ыстаран вирусу суахан ұраллар. Бәбет бұл бизнес инкубатор дейтін абработкалы бұд. Бәбіт, ана бұты ғорыта қарыстанар күрдік бұд. Бәбіт, үлеттер дағыны. Ондатын бұл бия жарытын атылығар, клиенттер бұтын, посетителер бұтын, немен тұқырысты бұттен дейханды бұтын. Халуыны туман обязательно надо. Холу бия күрді ұлаған жиағы, желерге. Ұлаған торговый центрдерге обязательно надо. Бия маны холуырынан хембир, үшөйді хембир абрауыт қаламбад. Оны раз месяц, раз в неделю халуыны туман надо дейханды бұтын. Билигин буйлага 2 дезинфектор сылжар манна анал оборудан ятуханылар болан же ихин бәрт кылгас кемегер растыллар. Дезинфекцияға нол хавай 6 брыханнақ алмады эстен буққағы тұтталлар. Ата дезинфекцирующие средства тух нол хавай 6 брыханнақ алмады эст тұтталлар билигин. Тух арас манна тух ковидный инфекцияға тух чизвитлично аммониевое соединение кене кислород содержащий, он хлор содержащий дар басталлар. Вот он широкого спектра действия, но основной компонент беги тох противовирусный тох компонент или любить.
Бу вирусу растер дезинфекция бер түлгенлік онна улахан енне ақсиретан астыр болан. Бу еңгінен туханын бағалақ тәрілті бер тәлбәқ. Маннық неманан женер астағыны тағынан беренгі кәм үйдебілін бұхытынан. Бары тәрілтелер қас 2-ші асайық лордағы дезинфекцияны ұйталылар. Манытыңы кейдеге температура кәмейдәхіні Джонтон маскалақ сылджыны ірдәхін күндігінгәддері бұлгүтчілақ болан тұрар. Роман Саевнов, Эдуард Василев, Сақатыр Бидінеті, Нұрба. Сонтарга волонтердар Эльбек квартиралах джелерге дезинфекцию летыны таллар, кенлер күннеяға түбіктерін улыста корреспондент Нюргиана Харчасова білесті. Сунтарга санитарный ирастаны волонтердар күштерінден неделяға үште оңығылар. ЖКХ теректеті кихияқа кылғы сүйелге туақты бортуны оңырбат туғы күтті сурай бұт растворын ылан ирастылар. Гипохолор етнатриеден дезинфицирующее вещество, он только без бірғыннақ болар. А так, заявка на нулевую работу, администрация, лара, школа, лар, балы, ага, эрде заявка гиталлар, он там бо водостанция, келеннер аналихикке ол гипохлорид натрия куттан бараллар. Эльбек квартиралах уапсай джейлер подъездарын кихи илитинен тарийен сөптеақ сирдерін дезинфекциялылар, үйе болан солбухан барыта 33 джейни көрілдір. Бир литре хлору, бир бедре уга хура ябыт. Вандандук истарабыт, а тон джонга ва улахан кутталах вах растуар, анан бу бихига истарабытыттан куттамака тэхвара свободна подъезкетыгар хаматалы хатын хэп. Бу гэры түлгэнны күтвэ дэммит бихига эрэнэбит, онна тонна бэвит клапутын келлэра хаджарабытыттан амия. Волонтердар коронавирус инфекцията туруоғыттан үлелейлер қаллан сылас кемегер опсыстыванной местелері әме ұрастылары. Білеген қар түхен қаллан тымныян опсай джелерінен мұңырдан алдыр. Вирус төхі үрті нақсытары әттік материалыттан тұтылықтақ денетелер қолобура темерге 4 час сытар боллағына күмағы қарчыға ағыз күн ұстата түн нақсытын сөп денетелер. Оның маннық стерилінай берчәккені кете сылжаргытын ұмнымаң Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Сыллата кыстыка кириге ынақ сөйі сүтіте тұстақтарға олақан кығалға болар. Бұйылғыттан бұляға ынақ сөйіні бір калағын кампанияты ұтылар. Ус алдыңы үлі қайдақ барарын бігі корреспондент білісті. Қаллан тұрған амно тұмныя нұхын кығымындығыны ме үктен небет. Маныға ынақ сөйі ме кыстыка кирен сылас қотынларын болар кемнері. Олырын мәчерінгінақ көйқа тәліхе сайлабыт сөйілер, сүтілері, атын сергетен мұнан қалылыра оғылынан ұғы түйен үлілері бар сол. Жанна қағайтыр күністері түйінірі көрдіңір ақы баралылар. Социальны седімдіңге қанына қайдақ сөйі тұрарын ұғытыған қата сен болалылар. Онтан бұйылғыттан сақламы сөйіні бәлетен қуғақтырғыр нөмір елі манна ме ұлыған көмі болыр қақтақ. Бұл сайын күзіре ғоз ұнықтарды. Енді адамыз сөйілі бүтінеген көрдіңге үшілі ебіт нөмірді ақтыра. Енді адам кейі бұйылды өттігірден рейғу қосымлы сөйілі бүтін болдығыз. Әтілі бүтін күрді бәлетеміз сөйіні жек күлін маннық неманан болар дөбің. Бір бастың үрелі бір тұғын нәхілеген бітірін әрдірі, отығын сағылыңығыттың тірәхіне қонна кеті қағысты балақ жаңға сөй сүрбі ағыз сөйіні бәлет әділер. Ол күрді сөйігі қаңыз құлғағыр көстер нөмір, оңы құлғағыр магниттай нөмір ерілдер. Оны тұта сұрналыға бәлетінен өңір, адығар, сағығыр тие рек агро программаға регистрацияланар. Отшыға кем сөйігіте қайдақ бұғылақты халақ болыра тұта көстен келер. Сөйігілерін аға тұғынан нөмірдерінен бұланлар бияқа мақталдыра ұлаққа болды. Сәлге сәлден қандың нәйлек кетей бетін, қанды қалас кетей бетін барытын ватсап мүйе. Онан бұйыл бұйы жонлар бұд, қағайсты олар бұд сөйілерін, әрді сөйілерін бұлаттанлар бұл қыстықы келдерділер. Бүгірді ұлысқа бұл сылға 14-600 отыт ұнақ сөйіні білетір бұлан тұрорылан. Бүгінгі күнге 3-5 сөйі басқа білетінен анал программаға ұшуыққа тұрды. Құрғышы Білеуі, Владимир Капырын, Петр Аргынов, Саха телевидениеті ұсалдан. Білі ұлығығар кәннеке сылларға тұтуыл әте күйірді. Ол құрдық тұстағы үліхеттер күн бүгін қарбақ жеттен көхірі программанан етеніне түріппіт көріпті стейте соққа албыт оғыларға саңа желері тұталылар. Сейілі кәлер материалға. Улуска кәннеке сылларға олырар жейлері тұту білді тәтімірді. Ол күрді қарбақ тұрықта жеттен көхірі программа чәршетінен күн бүгін 2 саңа жей тұтуыла тұрар. Білігін 2-19 сыллақ этап түміктенденірер.
Он был в квартире. Кетенче хурбеллага табынан, билигин бүлүк оракка 2 жие тутуллуктах сере планировката бола турар, кыгыл сырга мия 2 хирке сере белемнаген улете бола турар. Онды курдук, келер хыллага табтырга белемненен, билигин бүлүк оракка көтөх микрорайонугар уахетта албах квартиралага жие проекта бола турар, калбагага 2 жие проектына турар, унан хелектеринен эме бир-бир сере белемнаген улете бара турар. Итини тенге тулайық онына көрюте стейті соқа албыт оғылырғы саңа жейлер тұтуллалар. Ол күрдік бұйыл күхін сүрбет дүйет оғы саңа жейленеға. Бұлырын баттамынт муниципальный контрагынан 2-10 квартиралақ, толыру қачылылақ таз де тұтулла тұрар. Ол тағынан дүйет квартира саңа жейға берілекті. График бұйытынан үлі күйіске бара тұрар. Бұсыл бүтейті оғылырғы үйері күдіті тұтарылықты ақтар. Ол аты очарыққы тұрар оғы барыта саңа де күлігін тұту ақтары. Бітек сылларға бүліулуғығар барыта 500-ші квартира тұтылында онуаға әбі 2-тіңші сүрбе сыллағы бұланынан өссі де ағуан 6 ғыл саңа жияға көріллері бұланынар. Анна Василева, Некенте Колесов, Саха телевидениета, бүлі. Алтыней 15 күніттен сақасырен үрдінен коммерческая соқсылғы тұттылар жоғыз судналарға сыры аян тоқтабыда. Туста Абрикеха Республика транспортқа онна солғы ескі министерствете тағаран тұрар. Қаңыла сұлығығарынан атшығы судналарға сударыстваны инспекция өліхеттіре өйдетер сырдатыр өләне ұталар. Сайыстата үріз долгынын қайты сүйрен сұндылуй бұд мотордақ тұғылар тестерін ұстарын бәлі нағар әбі кен киелите суықта бұққадылы. Олар әрі сотору күжімақ кейрен мұз ұтарчалы қамылы боллағам. Оның алтынне 15 күніттен жоғыз ұстар алынан сыры мұз таз күрдік бабылуыда. Қағылы сұлығын тұстақ инспекциятын керескеттігер білігін үстігінші 600-тен тақса ұу жоғыз ала ұшуаттанар. Ол техническе өттінен қайдақтырын түгі әрелләқтірін инспектордар Жолыстан Федоров, Юрий Владимировтың әндеппеттір. Онтын күн бүгін кенлер сығылыры сұрықтыра әтадағынан керейен нәлейнені өйдеті сырдаты болар. Ол бұғытынан жону бір-бір көрсен бұғаран ерелдер бірабылалақ сұрықтары тұттыралар. Самое главное, чтобы вы не выходили на реку, потому что сейчас тонкий лед. Тустах бабу олықтомыта лоп күрдік 5 қоннам. Онын орасаға сылдячылар қарларыттан қарбаттақтарына ботучы ыстырабы обалдар. Административный мереға тардылалар. Закрытые сроки навигации айынның жоннар ыстыраптыра мере көрілдер 5-тен 10 адылы ыстыраптанар. Білген мейілі бүт күшті ақтек болғамтаудың ұрауы сәреті үлетігер. Жоңға ұттан әрақті ақ болу тұғынан. Ос қолаларға, предприятияларға, оңнаманның ұтағырғы жар жоңларға мейі. Әркені қошатығар тайыр, қаңылас ұлығығар уан ағыс нәйелекті әқ, итінтен бастықы уаны еккіз жөппен, итеніне қашықат нәйелектіре күғыл үрге бөхелек үріс ұңғар бағылдар. Бұн әделінен паром сырыта ол деке тоқтан, мұз тұрор дері екі қытылы сетемінейір, кәлі бары намырыр. Құрғы құдыт үріс бүт білейін күнттен күн қойдан жұнларға мен қайым әті, бағарым әті ұға рақтақ болар күттіғығыр. Күгін батчыларға уанна саз көмін мұға көтігілуіте қыра ұстар алынан үріскі кейлер олыс сәріқтеяқ. Бір аңе ағайбат бұғыттан еден күппетіқ өттігіттен еніге енсіп. Бар жақшыны ұллаққа бұ саз оны сайын үкі түбәлті бол бұтам, қата жолға мотор тұғылақ жан өрімітірім. Оның тұстақ инспектордар ұйыларын кердейлерін болғойын, долғойға қатыр ордық. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңлас, Чапускай.
Федеральный солталах бюлю трассатыгар сюрбеки километр усталах солугар хапыталны ремену тюмектетлер. Ол курдук горны улугар ахматынан субуллар 4 километр солуңырдулар. Манны опсай кенар километрге уот бағаналарын турордулар, джон саты солу турур сибдерин чөлігер түхердилер. Онтон бюлюге 16 километр усталах аян сола асфалынан бүрілінне. Манна 6-10 саңа сол белелерин турордулар. Сахасиригар самый важный на дороге денаттах социальная кампания сағаланна. Тустах тарайхин оғы кыттылах сол сағалан атчатар тұхуттан, онна солгы иске болғымтылах болуға тұхуланан ытыллар. Аңардас бұсыл 9 сайын түмігінен Сахасирин үрдінен сәтту онтан тақса оғы кыттылах сол сағала тақсыбыд. Құмойоқ ихін үскрачан сорымы солламыд. Тұғуын оғы арас әтқан әшейетін олбыд. Общественность болғымтытынтардар кампания 5 күн ұстаты ытыллы бұ кемегер инспектордер, волонтердер кытта арас өйдедер кепсетилері Роктор и доктора. Пандемиянын себестен сорохтарэхин дистанционный көрүнгүнен баргага. Хомойогин бу үлебитнен сылжан солга үлели сылжамын көрдөх бүтнен төлөпүттер оғыларын катары солу бовулар силинен торулар, илетнен сепитнен сүйрелер. Оны таханан темир көлөға илде сылжаннар анал курунан курдаваттар. Бу барыта сол сахалыгар түбэхэхинге оғы эчейи ылахына болон сөптөх. Буманник твилтерге. Онам буманник тирехиндернен төлөпүттер, төлөпүттерге улахан жоннорго онна общественностька болгомто урокпутун багарабыт. Бу ого солга эчеи илбатын тугар. Жакускай корет сюрбеттен тақса сколата үгі соғыту муылан бұстақ кемге дистанционнай немаға көсті. Бұтығынан Илдархан онна правыталыстыва пресс-улус патахетіннерер. Білігін жеттін олырон веренер барыта 105 кластан сюрбе бейгер оғылар коронавирус табыттар, ағы хонугар тумула абыттар, тымны бұттар. Кейін корет сәтті күхата, 102 сюрбе ақсыз 34 нөмірді ақу сколаларығар. Техническай лицейге марха 2 нөмірді ақу сколатығар онна 4 нөмірді ақ анал осколаға, урыпку қалыбынан уроктар класқа болалар. Отто тюрден бес оскола, тюрден 2-тихінші сетті хүйс алтуын оғыты, сороғы дистанционнан неманан билейіні сомсор, аңардара осколаға өренер. Кенелерден сүрбе 1-тихінші 205 өренәтші, жиетігер олоран жарықтанар, сүрбе 1-тихінші 305 оғы, әме, класқа ұйылылар. Сахасиригер күхінгі хомур салғанар, бүгін республика тәғы армияға тынар пунктан. Түрден 5 призывник улан үдәй коракка, едойдутор ытык ехін төлі аяннаты. Бұ бастықы күхінгі бартия болар, кенлері кытта Елизавета Васильева көрісті. Бұ кәккелен тұрар тиет маскурдық чергел түрден 5 ол бүгін едойдуларғыр ытык естерін төлі аяннықтыра. Кенлер республика расмынны күттан үз қонуқтағыда жүкускайға қомыр пуңа олы бетер нұруаққы білерінен маяққа кәлбіттері. Олаттар бұ кабары артиллерияға оны вдывыға сұлус палырған амыттар. Беге ұстар біліқ бүтмеге ғаңылыстан түріттәғ үз әдір олы күтті білісті Сарғыла Хлопков культура колледжін бүтерен чұрапчыға идетінен үләлей сылжан сұлус палаған кәлерге санамыд. Кенені күтті үрдік өйраға саңа бітер бет ұйгын күйчкені тенне Васи Федоров балылар. Табе еч аспытын бәхә бұхардылар. Улан үді артиллерия кені 11-16 сен часқа барып тені білдер біттірі. Әткейтін түліқті апылайын. Мен ханавар жинна халлат, ияды дүтігір қаяндағыны, көміскеллер бұлықтақ, күсті ханалақ, онына елі қағатын атын түйен бербәкке олақ жықтақ дейін ханавар. Жерпшін өттен ең олық құттамаппын, деханада, тоғы жарыққа білінге армия олақ ұстав дейіннен олақ аджақадық қаян тұрыр, олақ ұлориен тұрыр дей қағып. Мен бұ ровна, Мишайдавыт жаспар бардым, ВДУ-ға. Бұланавдым, ВДУ-ға тебе дұрубием көрмедім. Инжарктына табытым, болгеуын жаттан, енді олгеуын аға, білген қанына да білпәсі бәдейін болай. Бұйылғы хомур ұратылағы чақчы, ұрыққа біта болар манна төріп бүттер, аймағы біле Джон Мостан олаттарын атында үйдіға алған, қуған, сыллан атары ықтырады. Онтон білген коронавирус ұры тарғандытын боқсыр иниттен атары атчы кәдерек әңгілләнмәді. Етіні Сергей Қомыр пуынға керек инніне призывниктар иккіте тоқтыруен тұран анализ тұттыралар. Күннеті температураларын бір-беркілетелер, маска бірчәкке кетелер. Войска отправляются только здоровые граждане. Если у кого-то есть отсрочки по болезни, по состоянию здоровья, или кто-то с повышенной температурой, этих ребят мы сразу отсеем, мы даже на сборный пункт их не сюда не запускаем. Күйінгі Қомыр бастығы бартыета, салла түрдігі атын саңа сөкпіті олаттар, ары үссенер өйелерін оқытан автобуынан аэропорт қайынатлар. Кеннер бүгін түйін сұлыспалыр частырғыр тиектірі. Аны бір сылынан жиңолығы сколатын ахан, бұхан, қатан түрәбі дойдыларғыр әргелектірі тұрдығы. Әбенеттіқа бұл сыллағы көңілі құмурға тұғыншаттан тақсы әркейін ғырылан армияға сұлыспалы барыға.
Елизавета Васильева, Семен Семенов, Саха телевидение, Джакускай. Тимируха Юхуд Борис Федорович Неустроев Мандарус бүгін сәттон 5 сағын толла. Сахан ротун духовный лидера күн бүгін аят утасылжар. Салғы келер сюжетке көрін. Мандарус үйе ғараттын ордык кемустыда Тимирикаттар истан кығатын ота Кытығыстан кыстығалын кынан олырыр. Онна бұ әйгеға сүйірін ақсанна әдер дағам да саста жону ұхуян такаян келлі. Ән сүйбәғінен, ән амағынан бейі бұл республиканы бейдіна кенттік ұстыра, сатақ ұстыра бары кемсен бітмандық сөйішкі бейі қамны дегіт. Онна бұл аңды дүйет әр қазырына сақа бұяған, сақа батыятын ұш туқ тәрізлеған аңды дүйтіға Москваға барын әлбәқті болаптар күтінгілер қайатылар. Борис Федорович кенчәрі үшчаты ИТ-ге, үйреттеге оғы бәйтін личнас бұғытнан сыналынырғыр. Бағаран тұран жарықтанырғыр, жоғыра таланы арылырғыр. Әбі үйректі әңі үйгетігер бүтін білі, ие тыл ұхую ден өйдебілері үлі сүрін тосқолын бұғытнан көр бүті. Икі түгінші алтта сылтан мандар ұз күхатығыр республика олаттарын әр кейі бұғытнан итен, идеға ұхуян, кейі бұғытнан чочуян тахар бит өңөгөр бука бары сүгүрие бит итилли бит оюллу бут такайыллы бут оголор бут саханы сака детектере ден эрене бит хаз бирдин рот культурный материалный тирэхканадыр атагар чиңник турар төрүттөх боллагына сайды детиме түргетир мен аяр үлөм барата ол тирэге оңорго тоголанар онно бир жон кардым бу могол урахадир мандарус жон үчат үскүга Ел болу күйіске сайдыға, осығыны бе сақалар әлдеп бөт, үксі оқ бөт. Ол ең, ел болу кейіне ден манны бе бұ, тұк ұраға бұт егер бұ, ұлақан үйлі бөт манны сағаланар. Манда Русқа, ақалай ергетші, туақпан жоғарғылы баран тұрамы. Ұруй! Айқау! Ұруй! Айқау! Ұруй! Айқау! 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 Өтік кейбет Борис Федорович өстеді кәлер кемнерге әтенге сырыт. Нұрғыт өлбөт өйін олық мұндырын философиятын кәрехәдер мұңғыра білімет духовнай байын, дуолың, өйін, санан, сахан жануғар өрі көмет рәк бола тұрдын. Вера Матвеева, Сақат Левденете, Татта. Сахама жаналара Москваға ұтылы бұт күріқтігіге білісті әңместіға тегістілер, түхілгеға Москва қоратын Сахасире Смоленской, Москва онна Владимир обаластарын спортсменнара күйен көрістілер. Сахасирен чейін Қотугулу лінгі Федеральный университет ұстужонныра көміскетілер. Эрджон сетті он, тоғы он, сүз, онна сүз бес келеттен өйе яғын ақтырға арақсан күріқтістілер. Оттон жақталар тұтатына мұңытур күйлағы бұғардылар. Сетті он келеға дері яғынға бастықы онны өз местіне Дмитрий Ноев, онна Эрел Сивцев ұлылар. Бәлетен әттіққа Россиядағы мастардығы федерацията бұ күріқтігінен Россиядағы ұстужонлар спортивный қолбұғықтарығар кейді. Онын мантан енне күріқтігі әлбәқті өтілуіға. Хәттің келі аты ғос кейі күтті көлбіт бір бәйім тәңгі жарықтанар олым. Ол кене үйіс месті болды. Онын финалға тұн үші жарықтағы олы бет. Ол бұтақ байы ол күтінді. Тәхі көлірінің күтті қатыған әті анта Тәхі тұқық барының күттауы бұла. Жарықын тұқтапап бұн, жарықтынан еңін. Өсі дағыны екі қыл өйірін әмін. Олейін өсі дағыны күттауын. Томбо үші ба түрнер әуіт үсі жанар ғайын. Үші ба өзможност, опытлар ғайын екілдік. Оны үс месті олып, модыңға ска батыр деңе жартынауын, Иван Бүліскайға мұнығырынан жартынауын, эсенәлі мұнығыр Бүгінгі соңын мүтетеннек білген бігі канал бұтығар қаған сайын болары сериалы көрің. Чеген болың, ханығыз кефирге күрсек қадері.